Үтөкеһенен эфиргә сахасирай информационнай бери студияға Татьяна Филиппова. Илдар Ханайсен Николаев коронавирусу тарулялир сухалы штаб муньягар саңа жылдағы өрбілдерге бүгіні бері үлете тетимерехтеғын әтті. Роспотребнадзор сахасирин ағы салаты білдерінен. Күн бүгін республикаға бүгі бастық емен 500 сүрбе 2 тұхынша 900 сүрбе ағыз кейіл бұд. Ревакцинацияны ағуын ағыз тұхынша 534 кейі аз бұд. Едіні серге муньяққа етенлер біттерінен ғылжа ачақ саны сыйы күтчан ер. Онды кітта уыстық тұрқтақтар әме атчылылар. Айсен Николаев вакцинацияға улахан көрдірілі ағылыстарға бігіребіл меретін анырғы сұрудақтады. Белетір болаққа 15 ұлысқа онына куарат оқырықтарғар бүгіні бері білінгеді ағуын бірғыңы тиен тұрар. Күні жылы кетен көрәтшілер кейін қораққа саңа жылы үйінер түйінігер 4-5-4-7 градус тымны болуға ден сабағылылар. Манна тәңі әтәққі республика арға өттігер салғын температурата 10 градығынан сылас тұруға. Опсайынан саңа жыл күнігер сақасырын бүттіңігер тымны тұяллақ күн жыл болуға. Қотығы сертіңіна тымны полюғығыр күлі ден атақ, өмекен районығыр тұр, онына бам Байкалтан әкеңгі дереден атақ қайысқа. Бүтін Россия тағы «Открой свои души» бірайыққа кейлағынан тағыстылар. Білетен әттеққа сәтті күнінің тұрға, ербет тоң сарысты батығар, онына чошырмыраңа сылжы керер. Оны серге өмекенгі чысқан резиденциятын, онына да атыны көрек қосеп. Оттон Байкал Амур Тимир Солунағы бірайыққа, Джон серге Сибирге онына ұхыкеліңе пойығынан күлі дейіркіқтақ. Әйел ұғы келін ұлықтоқ тұрғыр чәпчетейлің білеті тұханыға 12 миллиард 300 миллион көріліға. Бұ тұхынан дойды президентігер ұғы келін баламошылағы бірестебетілі Юрий Трутнев ехтіндерді. Оның үйінер сылға ұғы келінге олырыр миллион 400 тұхыншаттан тақсы кеғі аяңға чәпчетейні тұханар қықтаныға. Оны серге әлготалақ категорияға сүрбе үз сағығар ере үтчат, бейхімбестеріттен тақсы бұд жақталылар, 6-10-ртан үйі әсастақ әр-джон, әлбе қоғылағы джекерген, онына дұрубайларғар қачықтағы джон кереселдер. Бүгін дойды пробытылысты батығары ұғы келінге гектар, онына артика гектары программалар сайдыларын жүлі ехтірі. Манна сығыннақ Сокон барылын, Джон Серге сир ұшастығын ыларығар көмі, онына датын бапростары көріқтірі. Санаттаққа ұғы келін гектар Россия лоқтоқтырығар кәкке ердебілі тұтуған тұран беріллер. Атырыжа қиын бастықы күніттен артика сірігер отығар әмейі үлелер. Усалдыңы ойыр отынымыларығы үлелес біттері честі әтілер. Юрюлек тәрәхін ұлыс кенігер барғанға болла. Бүкін 300 кейеқі тұя бахарын ұмылары күттілаға ден бәлені тұттардылар. Екатерина Мосова салғы көпсер. Қарынақ күй ғойыру арғачылабыт, қорсын қодуат жон, ұруйдан әқтірін ұруйдан алдар, честен әқтірін честен әлдер. Авиалес ақырана инструктора Порфирий Габышев ұсалдан ұлығығыр, түйлі ақ наяқы уанна бәрие нехелектергер, отымыларыға түйлері күністері түйімеді. Бір час, бір минуте дағаны бұл жағық ұқсалақ кемігер, әдер әмен жон бары тұрымыды. Сомағы күйсірі болан қары оту чүгіру пұппыт ден, кені бар жоңы мақтанар. Қас нәхілекайы бұл түйләк болғын, наяқы болғын, бары ұлық бейт тәңінен тұраннар, әрджанлар, түйінлері күністері үлеләнінлер, ұлық ұлықты болық, кәлбіт ұлықты тұрулыған кейстен тұраннар, нәхілектері бұғақлар. Субу тоға салаған өрі күйлепчіленер ұлықты ұмылары күрджікті қабыр қапсығыға тәңнеғам. Усалданғы 112 тұхыншыттан тақса гектар еннеғ тұя қодуға ұмай бұдам. Бағатағай нелегер бағар үкі түттен, наяқы уана намсериттен өрі ұғытан ұғылыта сылжы бұдам. Көтер алынан ұмылар батақтара әрәрі сен бір қаптап бұттара. Нәхіленділі ақпынға бейеқа 5-6 километр күрдің қама чуға-чуға қабыда. Онында бейе басынан тұран ол нәхіленділі пұңға кәлер солларын қайбып бұд. Онында тұн салғы нам әттігер барамыд бітәкке. Амада аспытын ең бұ сайын бірден бір серге бағары ұмылары түрілуені бол бұдам. Республика үрдінен тұғынша 692 уат тұран 7 миллионтен тақса гектардағы сері сиебідем. Маннық ұқсалақ түгенге 15 атын регионтан анал иделяқ жан кәлін көміліс бүті техника туғанылы бұдам. Итер әрі 240 сен бір тейбетеған. Енегінен ойыр отын ұмыларыға әлбәқ үрдіп. Қарчы көрілден білімнені күйіріған. Құпсая әбей қатчы миллиард 710 миллион кәліқті кәлі республика. Ол оның ол егер тұран 114 кейіғі әмей әбей штат кәден 116 миллион көрілдіңі қатчы. Олен ол жонлары бейі білген ұлан әрі біт. 93-тан ғалан ұжы бардан ұлабыт.
таңастырын, аптырын, обучениярын, өрәктерін, тренировкаларын бардын оңырықтақпыр. Келер әттігер ойыруата үрі ұхута абатығар ұлықан қоромнюға тәппетігер білінгіттен үлі баран тірейін кітатығығам. Онтын бұманна Джон Серге көхтеоқты күттіғара білден тұран біге тирағанен болуға. Екатерина Мосова, Владимир Капырин, Петр Аргунов, Усалдан, Чекускай. Дойды бірбітылыстывата республикаға ойыр бағардарын ұмылары росқотын толуыға 1 миллиардтан тақсы сол көбайы ұйтыға. Тұстағы жағалға бірбітылыстывы президентілі Михаил Мишустин илебаттады. Премьер-министр мұняққа 1,3 миллионға ойыр оққа бұлдамытын, онна сорық регионға ұқсаллағы бұғымайғы режима білдері лебедін санатты. Онын қаз бірді регион бюджетігер айылға содула оқсулағын әтті. Көрілер үп регионлар кредит ейін төлілергер төхі болуға. Нюрбал ұғығар ағын рәрсіл, өреғарі сылығар анамыда. Сылы түміктүрі жора түгені жарқан нәлігер ұттылар. Әдер специалистері олырор жәнен қатшы ерсіліғақ, муниципальный программанан түйет қостоқ толыру қатшылығылағы же өрілі қарылынна. Сехілі кәлер материалға. Қасылынықты Нюрбал ұғығар әдер специалистері олырор жәнен қатшы ерсіліғақ, муниципальный программаның 2 саңы же тұтылан үліға керер. Саңа сылы көрсі жарқан нәлеген өреғыр егетін әдір үләттергер түйет қостоқ толыра қатшылыла жия күлістерін өрілі абығыға тұттардылар. Бұ алмаса керер үміттен тұтты бұд. Аспын әделі әбігі мадының жүйені проекта және нөбачаңға мей өреғай кеті әкелдер дебіт. Оныңтан өреғай кетін үләттергер бүкәләрі тұрай кетігін чүрбекке ұлға ұлақан бәләк болды. Жені малғайын әлеген ипы Егорова біргәдеті сылы егер тұтан бітерін үліға келлерді. Санатан әттіға біргәді оны үліғеттіғ, барта ұлықта ұжантон тұрар. Үбіләйін үліғыз жағылтата алмастың керер үп сотығар ұйынар. Манна опсая 7 миллионтан тақсы сол көбай көрілі біт. Тобендіне болғаны жа малғайға мұзғаны школы тұтан тұтар бұпыт. Джи офса ені 116 квадратный метрі. Қас бірді қос 39 квадратный метрі ғатен. Саңа күлі ғылбыт әдір специалистер өрілері өгіз. Холыбыра жарқан ұртыс қолатығар барта 16 әдір өлі әттіғ. Августа Филиппова Чекускай қорық кәрді 10 сыл атынай гәуілі ләмбіран. Бұйыл жарқаны чуталынан ананан көхін кәлін өлі сыл жар. Бұ ғылптан тостыл ренде қаду, технология шытылынан кәрбітім жарқанға. Өтті үшігей тоқ қоғаған нақ болуды үші тілдір. Бұл ғаңа жебет ғылас үшігей ұрас сұрдық деққа. Оны басадың тұған ұрас, оны барда блогострой ұстывалақ. Әдір специалистер олыры жәнің қатшыр салақ муниципальный программа Нюрбол ұғығар сетей ләқті күлелер. Программа салғанар әйіл атын әлектерге маңдық тұпсағай толыры қатшылыла жәнен. Әдір үләттер қатшылықтыра. Күнне Антонова Геннадий Матвеев, Эдуард Васильев, Саха телевидениеде Нюрба. Бұйыл бүтін дойды үрдінен Улахан дойды Улахан қаманда теген ұчуталларған аллақ олимпиады ғытылынна. Республикатағы 2 түхімеққа Аксентим ординафатынан тататағы лицей ұчуталлара бастың көрдірін өзет іспеттері. Түйет ұчуталтан тұрар қайыла қаманда Москва қорыққа финалға күттан Сақасырын чести ақты көміскен келлі. География, математика, история ондан ұчатылын ұчуталлара дегеттер білейлерінен бастыңнар кәкелергер кейділер. Блиц турнир бытыгар хасты предметтен заданиялар баллар, холобран учатыла литература, математика, физика, химия, общество знания, история курдук предметтер. Онна эн хандык предмет учтала болар гыттан тутулуга суох бу вопросларга бартыгар эпеттек тақын. Холобра агуһын бесер региондан, хеттуын бесер команда Россия дүттен ату баны қаян бар бүттері, талылан бар бүттері. Регионалный этап 262 команды, онтон битэхек ол региональный этап 262 командадан 15 команда талылды бута Россия дүттен. Ол онна капсан тиемит финалга выступайда дах бүтте. Опсайнан наха бейбит астынны бут, республика бутын от честяхты көміскай бүттен киен тутта бут. Амматағы Федот Потапов атынан нұрот айымнетін жетін специалистері нәхіленияға үті үгескі күблі бұд саңа жылдағы мастер-кластеры тәрелілер. Манна бағалағы Джон Илинен оңығылар арас кергелі сувениры оңырыр. Бұйыл олықтауқтырғы остуолғы ұрылар қарыя саңа жылдағы кергелі аян тұтан тағарыға мастер-класы ұттылар. Нәхіленіне тәрәхіні көтіппекке көқтөйқті Сылатайы бігі Джон Сергей бағатынан бәйбі тәмі мастер-класы тәбіт. Ол күрді бейлгі сылғай ол көңіранды үтті бұд. Джон бәйті бағарар.
Джон Багатын тұларын бұд бейін ұрауд. Күрджа жынар, оларын өрдәрі, сеттіні өрдәрі, еті елкалар, аңдыларғар со, кеген үгі арылар, қайылар әбеді, бағаралар әбеді. Олен бәдір көқтақты келіндер күтталылар. Чорапчы улуғын мүгудай нәхелегіттен түріттәғ, Илитигер таланнағы Виталий Примяков бәйе оңғықтарынан сыллата деребінетін кергетер. Әйілгі сыл бәлетін бабыр жекергенін оңырон, Джон Серге сәңәретін ұлла. Виталий түхеді дұру бетгер қатшақтағы болар, тоқтан да толлы баққа бәйетін баға санатын олыққа келерерін сөбілер. Кені нәхелег сыңялан жетігер, оскола жағалта тәрілтелергер, қар оңғықтары тәне мастан кумағыттан арас қарабылы самолету тұтан Джонын Сергетін үрдер. Оттон бабырдарын бір негелі сата оңырбыт. Урут нормально девит, только девит хер он рачи, буринга тату бу, уры тру ата тавиен херенер курдук туттан маннек улуса он рад болла. Бахаранан то жарктам это мир атта, лок сол белелерин солин най он рад. Идиете на то интернеттен курачи он бейтан не эвен саван бирер, лок ровно волбат. Бейте худяк диелак, он рачунук. Олақ көрін тұрбат, видді көрін көбігер, оны бәді оны ұжы олақ көріп өккер оңырыр. Аны сайын ұсалданғы ғытылар Сахасерин нұроттарын ақсы спортивнай оңютын сүрін білетінен факелы өрек өтекпет жүгі оғыты болуға. Спорт ұлықан түйілгетін ұтық үмітін нұрот мастыра Прокопий Каладезников мұғуынын түйерен толкүйдан тағарды. Бұл ұтық бәле спортивнай оңю историетін күтті сетімнәк. Ұсалданғы 1996 сыллаққа бастықы көрәқтіғе тәрелі біде. Оны сүрін бәленен күлінчік болбыда. Оны мәтәлігер илінен аны сайынғы ұлақан көрәқтіғе ұтық үміта үрін сылғы күйі күйіғы тұлуыру оны жұлуыру кәрәхелер. Онтон білігін ұсалданға ұлақан спортивнай түйілгені тәрейге бары болғанты тұхайылыр. Мүрі нәхелеге нәхе болуын, мүрі алағы ғырғытар, бастығы құры, өктес құры нәхелектері, оны тұм бұ республиканскай сол ғырғытар ұлыс бұт тоғыс нәхелеге ме бәті анал программадан білген үліленірір. Мұнатта білген сұл түміктің әрі тұрар болан, бұл бюджет ұлыңығы да болан тұрар, оны тұм сөпті ажағалар алылдан білген үлілер сағаланылар дейінде құмары. Бұртын аспектіде қоғайтты деген шақ кеке келекті. Бұл аңырды істәрі. Онтын өскөтен бұл ұрыбыт, ары, намтан әтәңі болдығана, бігі кетті өнті өтен деген шақ кекені сәбі келектірі дейін сабағылы бұл. Бұл шасқа соның мұт етеннік, әтәңі болың, кірсе қадері.